Ala lĕ ngă kamera ră, met kamera kơ thơ ñu quay kơ ta anai ră. Anŭn, kamera ñu ngă. Klai kơ ƀu djơ̆ kơ ngă kamera. Kơ thê đặt kamera. Kơ ta phá tài sản ñu hă. Anŭn. Anŭn, anŭn. Lĕ čah rai pla dih anŭn. Anai pô wăn pla tơ̆ng anai. Blưč kông tơ anai kơ anai. Adih. Hlăm lĕ tum tal, hlăm lăng, hlăm kơ hnŏng hŏn. Anai mĭ pơgiăng ƀu brơi nao anŭn. Thâo mơ̆ ñu laĭ anai. Brơi tơh mơi nao. Tơh mơi laĭ kơ ñu anai kơt ih mŭk lăn mơi hă anŭn. Kiăng kơ mơi kơ iâu anŭn ăn. Prăng tŭ tơ̆n. Hă? Nếu như chúng tôi phá kinh tế của công ty là chúng tôi không trách chúng tôi, chúng tôi sai. Cái này không làm gì công ty. Nếu mà người dân phá như này, công ty cũng chịu phải không? Ví dụ tôi làm cho anh. Lăng ƀôn sang, ala la, ƀing công ty Thaco anai ngă kơđai anai, anŭn lĕ anŭn. Rẫy người ta lâu rồi. Anai găp dua lĕ tum wơ̆t anai, rai quay dơ̆ng. Bữa lắp rồi, cái này nó múc, bữa nó lắp rồi, cái này nó lại múc tiếp nữa. Đó. Như thế này ai mà chịu. Dih la la wa, anai arăng ngă kơ ta anai anŭn, ơ mĕ djai ah. Dih la. Đốc lên đi. Laĭ kơ mai mai ñu laĭ kơ hnŏng hŏn dơ̆ng mơ̆. Đất đá vô trong dân đi cái đường đó. Mấy năm vừa rồi thì đường bên kia một chút. Ủa sao vậy mày? Cái đường bên này dốc. Tắt cái này. Nó sâu quá. Tắt lại. Mơ̆, ih, kâo ƀu thâo kiểu điện thoại anai anai. Ta đi được, một bữa ta đi. Lăng ƀing ƀôn sang ah. Tơm ñu laĭ ñu kŏn sai lĕ ñu laĭ ñu djơ̆ mơ̆ hăn laĭ ñu laĭ anai, djơ̆ mơ̆ ñu ngă anai đa. Laĭ ñu ngă anai đa. Người dân ấy thì làm bằng tay, còn người ta thì làm bằng máy. Quay vậy, kâo đăng, kâo quay. Dầu mà nó làm bằng máy chứ. Càng kêu ủy ban lên càng tốt. Ủy ban cũng được. Ủy ban cũng ủy ban nghe lời có năm điều Bác Hồ dạy á. Đối với Đảng Cộng sản này, làm như thế này. Con người dân, con nghèo khổ mức độ luôn. Tiền là toàn đi vay mượn không mà cứ gặp mấy cái trường hợp như thế này. Người dân tiền đâu mà có, đi làm rẫy cũng mấy cái công ty luôn. Brơi kai lĕ, nao ta brơi. Sang năm tính tiếp không biết. Cho cày bữa này thôi. Năm này thôi, năm sau không biết. Đất công ty đã nhiều lắm rồi mà vẫn cứ chà đạp người dân nữa. Thầy anai tơ̆ng anai. Kâo ƀu thâo črăn ôh, điện thoại mà tòn anai nó. Hă. Ong bel ong ah. Ong bơnai, găp jơ̆ tơdeh. Hơi djơ̆ mơ̆n anai đa, đang phát trực tiếp mơ̆n anai đa, mà phone. Anai kiểu anai, điện thoại ñu anai. Trực tiếp thôi mà anai. Leh hrăm hră, hrăm hră, đu lĕč. Tiếp anai. Kơ ƀuh hŏn hŏn lĕ. Ñu ơ ƀă ñu anai. Ñu bấm tơ pơkŏn anai. Grab tu pha tu. Tơplai anai hŏng lut, ƀu či tui gŏp mơ̆n gơ̆. Arăng đuaĭ hŏng lut, tăm yơh arăng. Ơ ta, lut đuaĭ thăm ôh, thăm nhông yơh ta. Chia sẻ video đó mọi người. Nô, ƀing Yuan nao tơ čơmah mah nô. Ƀing meh rai lu tơm nô. Đâu, không phải là 12 tháng nó như này. 12 tháng là ở những cái trường hợp có người mù chữ thì nó ký rồi mất thẻ luôn. 12 tháng là ở những cái trường hợp mà vào sau công ty và công ty là cho vào sau công ty người ta.